Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan saya membuat video ini adalah sebagai evaluasi akhir semester Project Based Learning Manajemen Pemasaran Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Pakuan. Kepada yang terhormat Ibu Ira Rima Anita SPMM sebagai dosen pengampu manajemen pemasaran. Adapun judulnya yaitu Analisa Pemasaran Produk Sembako pada UMKM Kios Cahaya Wansa yang berada di Tanah Toraja. Perkenalkan, nama saya Herena Wasaruran dengan NPM 0211224779. Saya dari kelas 3M Manajemen. UMKM Kios Cahaya Wansa itu berada di Desa Bena, Lembang Rano, Kecamatan Rano, Kabupaten Tanah Toraja, Provinsi Sulawesi Selatan, yang dimiliki oleh Bapak Ismail Pangirerong dan Ibu Hasni Bunga. Terus jenis usahanya yaitu jualan sembako, berdiri pada tahun 2006 dan sampai sekarang masih aktif. Adapun kendala yang sering dialami oleh Kios Cahaya Wansa, yang pertama, hutang masyarakat itu selalu macet. Terus yang kedua, adanya kompetitor atau pesaing yang ada di desa tersebut. Yang ketiga, karyawan di sana itu tidak menetap. Peluang yang dihadapi UMKM Kios Cahaya Wansa, yang pertama, modalnya kecil. Yang kedua, selalu ada pembeli. Yang ketiga, terjangkau semua kalangan dari bayi sampai orang tua. Terus yang terakhir, dapat menentukan harga sendiri. Segmentasi UMKM Kios Cahaya Wansa dapat melakukan segmentasi pasar untuk produknya kepada seluruh konsumen. Terus yang kedua, positioning. Kios Sembako Cahaya Wansa memposisikan diri untuk menjual sembako yang dibutuhkan masyarakat, baik itu barang lokal maupun impor. Terus targetnya, setelah melakukan segmentasi dan targeting dari kios sembako tersebut, seluruh masyarakat mulai balita hingga orang tua. Yang pertama, produk. Kios Cahaya Wansa terus menjual produk yang dibutuhkan oleh seluruh masyarakat dan menawarkan berbagai produk yang sedang tren dan berkualitas. Yang kedua, price, yaitu Kios Cahaya Wansa memberikan harga sesuai harga yang berlaku di pasar, terjangkau dan dapat mempertahankan daya saing pasar. Terus promosi, Kios Cahaya Wansa tidak melakukan promosi yang terlalu banyak, cuman melakukan promosi dari mulut ke mulut dan menggunakan Facebook. Terus place-nya, Kios Cahaya Wansa menjual produk sembako melalui toko offline di rumah dan keliling pasar yang ada di desa tersebut. Hal ini akan mempermudah konsumen yang telah lama berlangganan dengan Kios Cahaya Wansa. Introduction-nya yaitu strategi penetrasi lambat dengan tingkat promosi rendah dan harga yang terendah. Terus untuk growth-nya, Kios Cahaya Wansa menambahkan model dan produk dengan berbagai jenis sembako yang dibutuhkan masyarakat. Maturity-nya, Kios Cahaya Wansa mengganti produk yang kurang diminati oleh konsumen dengan produk yang lebih diminati oleh konsumen. Di selainnya, Kios Cahaya Wansa tetap pada tingkat pengeluaran yang dapat dikelola dengan baik. Terus untuk strategi pemasarannya, Kios Cahaya Wansa menggunakan strategi pemasaran yang ofensif dengan menambah jumlah pembeli baru dan memperluas pasar yang dilayani. Mungkin cukup sekian dari saya tentang analisa pemasaran produk sembako pada UMKM Kios Cahaya Wansa. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.